1951 pimi Escuela Fiscomisional Atahualpa kallarishka. Chaypi escuela kallarikpika kaypika yachanaman shamushkami yalli wamrakuna y yuyakkunapish. Chayta rikushpaka tsalakunaka nishkami imamantashi kay gringokunaka chay shina yachachikun nishpa. Ashtawan paykunaka mana cobrashpallami yachachinata kallarishkakuna. Pensionta cobrankapak randika ashtawanpi chishi ladopika yachachishkami mantequillata ruranata, quesota ruranata, shinallatak soyamanta lecheta ruranata, tukuy imalla ruraykunatapish yachachishka, carpintería, shinallatak ebanistería, guitarra tocana, shinallatak imashina librokunata killkana, tukuy tukuy ruraykunata rurashkakunami. Kayllapitami mantequillatapish fabricashkakuna, gringokuna nishpa, tsalakuna nishkami shuk fábrica shinatami rurakun nishpa. La Alianza Cristiana y Misionera había tenido ese local ahí en Colta antes que la Unión Misionera Evangélica y tuvieron una escuela, pero mayormente fue para los mestizos, porque los mestizos forzaron que salgan los indígenas que querían aprender por fuerza. Y como dije, eso era en los tiempos de del Huasipungo, para comenzar la obra entre los quichua. Porque todavía hasta el Ministerio de Educación en esos días, en los años 55, 57, hasta 59, no habían escuelas entre los quichua, porque en la mente de los, hasta de los de la Departamento de Educación, los indígenas no tenían alma, no tenían cerebro, no podían aprender, leer y escribir. Hasta que comenzara con la escuela Atahualpa ahí en Chimborazo, para mostrarles que sí pueden aprender, si les da la oportunidad de hacerlo, sí pueden aprender, sí son inteligentes, sí tienen derecho de ser educados. Y eso no es ya hace mucho tiempo, eso es hace solo 50 años. Y eso recuerdo yo en mi vida ha pasado así. Desde cuando yo era niño hasta ahora. Yo ahora tengo 60 años de edad y he visto por lo menos 55 años de la desarrollo del pueblo indígena en Chimborazo. Chay escuelapimi punta yachayta kallarishka Manuel Naula Sagñay, Manuel Naula Yupanqui. Chay watakunapi mishukunaka yallitak runakunata llakichishkakunallatakmi. 1970 wata, 79 watakamami chashna karka. Chay watakunapi kay punta kichwakunaka paykunaka yuyashkami imashinatak ñukanchik runakunapish capacidad profesional kanaman chay tukunata tsalakuna shinallatak ñukanchikpish kashkanta rikuchinka paykunatapish yallishpa yuyaykunatapish charishkata rikuchinkapaka yachanaman rishka. Manuel Naula Sagñay punta hampikkunapurami kashka. Escuela Atahualpapi yachashkami. 1971-72 watakunapika profesormi kashka Escuela Atahualpapi. Chaypak washaka Oriente ladopipish yachachinaman rishkami. Kipataka hampik kanata munashkamanta hampinata yachanaman rishkami Quito llaktapi. Payka 1980 watakunapimi kutinllatak tikramunata yuyashka runakunata ayudashpa llankankapak. 1985 watapimi cáncer unkuywan Manuel Naula Sagñay payka wañushka.